Caan deuh nih kan zirhpi ṭhantu a nungmi kan Pathian hmaisa bik a min thiang thangṭha ko seh. Amen. Tuzan zong Bawipa nih kan zaangfah. Hika hmun ah ka pa zong Bawipa nih dam tak le ṭhawng tak in a hruai. Amen. Nannih vialte zong Bawipa nih an hruai hna i tuzan bantukin live in live in a nungmi Pathian bia in hawikomhnak caan ṭha kan ngeih khawh caah Pathian min kan thangṭhat i tuzan caan ṭha a pemi vialte nan cung zong kan i lawm ti kha van langhter kan duh. Amen. I Bawipa nih kan kan chungzal bantukin Bawipa zaangfahnak thawngin hi dirhmun kan van dir khawhnak si i hi Bawipa zaangfahnak chungah hin tlawmpal te tete khannak tawite bantukin van thok ta ka duhmi cu tutan COVID-19 kan tonmi thil ruangah hin minung tampi thinlung ah mu lunghrinnak zom kho men zeicahtiah minung cheukhat cu khat kan chim si ahcun Laimi zapi Laimi dirhmun van chim ta ko ning lo te. Bawipa nih a hman cuahmah mi minung hna hi cu a zaw kho lo ding bantuk mu a bik in atu bantuk COVID-19 hna i tei khawh lo ding bantuk zong khan thinlung a ruah a si. Kanmah zong kan hei ruah ve ti. Kan hei ruah ve. Kan hei ruah ve ti. Tutan ah ka pa hna mu a bik in kan nih te pawl hna cu a kan zawt zong ah khan te ai phun dang deuh rih minung thinlung ah khan khan Laimi pawl tantung ah khan an nih pawl can no tuk rih le zawt khawh si ko ti bantuk zong kha a ra kho. Nan ka pa le bantuk dirhmun mu hna kha cu a COVID na i zawtter khawh cu oh ti bantuk zong kha Ke hna za um nang ka thei lo ka hei ti. Sebak sebak le kha zong kha mi thinlung a dah ra kho mi si. Sebak sebak. Asinain kha bantuk ah khan te Pathian tinhmi kha a um zungzal caah khan tuzan zong ah hin tampi nih theih nan duh lai ti a zumhnak ka nei ko. Le cucaah tuzan ah hin ka pa nih te hi COVID-19 in Bawipa he a bia na ruahnak khat le ka chim si cun Bawipa nih COVID-19 a tuahmi thil vialte khat le kan chim cun vanchiatnak kan timi zong hi caan tampi ahcun Bawipa nih hawikomhnak ah a rak kan sernak le thluachuah tampi kan conak zong rak si i tampi experience zong kha tuzan ah a van chim te lai i theih nan duh hrimhrim lai ti kha zumhnak ka nei. Tutan ka pa tonmi ruang hin zei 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 zeitindah a tong cio zong tha kan pek hnga cu a tong rih lomi lunghring mi zong kha zeitindah atu ka chim cang bantukin ka pa bantuk he van ton tikah khan te ziah zumhnak in bia kan chim tikah hin a bik in kha bantuk hna khan cun keimah hin ka ti khawh ngaimi si. Tahchunhnak COVID-19 zeikatela a chuah ka khan te tampi thazaang peknak bia kha ka chim. Jesuh Khrih thisen in kan i dawm si ahcun COVID-19 zawtnak a kan tei lai lo ti zong kha tampi ka rak chim. A hrial ah kan hrial lai mu. A kan hrial ah kan hrial lai mu ti zong kha kan hrial lai ti cu ka telh lo nan ti ka bantuk dengmang zong kha va si ko seh. Le tei lo ding ka ti le mu. A tak ngai ti ahcun COVID-19 a kan tei hlei tak tak lo. Si si si. Kan ton ko ton cu kan ton ko. Le khat le ka cu raldohnak chung ka lut kan ti lai te. Na Bawipa na kan tei piak. Kha tu kha cu amah kha khan kho. Bawipa na kan tei piak. E tutan a keimah na fiang te ka hngalh mi cu minung lei kap khin cun a ṭha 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 timi ka phunphun kan i zuam men ko lai nain kei nih wan pakhat te fiang tung ka chim khawh pakhat cu Bawipa na kan zaangfah ruang a si ko ti tu hi kei cu phik chuah duhmi si. Le hei langta duhmi cu nihin aw pakhat te cu ah van ten tak duhmi cu atu Laimi tampi zong kha nan rak zaw cio ko. Kanmah lawng kan si hlei lo. I tampi a zawmi zong kha Bawipa nih teinak a pek hna cio in teinak a pek cio hna caah khan nihin ah Bawipa kha ka thinlung dihlak, ka ruahnak dihlak, ka thazaang te, ka nunnak dihlak in sunparnak pek ka duhmi pakhat te um i cucu pek zungzal dingmi ah khan tutan ah nan zapi ca zong ah sullam van ngei seh ti ka duhmi cu Laimi krun atu i COVID-19 in a nunnak a dihmi kan um lo. A si hrim. Cucu Pathian tuah bakmi si ko. Cucu khuaruahhar si. Amen. Zeiruang ah khuaruahhar si? Nihin ah vawleicung mifim mithiam timi vialte doctor si hna seh, paṭhawng ṭhawng zong hi an thi thluahmah ko. A si ne te Laimi zeidah kan si hlei? Mu khat kan chim si cun a haram hmanh in a bau ngaimi kan si. Kan eidin mi hmanh zong khan tisa a tei kho lo ding kan si. Nazia tisa ṭhawng ṭhawng fim fim a thiam thiam timi zong kha an thi cuahmah lio ah Laimi kan him ko cu Bawipa kha si ko. Cucu kei ka hmuh khomi te kha ka van chim bia ka si. Cucaah Bawipa na sunparnak co ko seh. I khatiang kha van si rih selaw a herh ning bantuk Bawipa kan kal ṭhan te lai i ka pa aw kha tampi na theih nan duh lai caah khan zan zong kha zeimawzat kha a van chim ko nain te caan kha duh ning in kan ngei lo caah khan tuzan kha video van si selaw tutan ah ka pa ka chim cang bantukin te hi thil kan ton tikah hin atu ka chim bantukin zumtu tampi kan nunnak ah hin keimah lila zong te thlarau ram ka kalnak ah hin. All thing is possible mu zeizong vialte Bawipa ca si kho ko kan ti tikah hin te by faith kan kal lio hin kan chuah sual mi um kan chuah sual ka ti hnga maw zei mu kan zaw hrimhrim lai lo mu kan tong hrimhrim lai lo zumhnak in bia kan chim ko te te ka ka Pathian thinlung kan hngalh thlu lo zong si lai te cun caan tampi Laimi tampi ka chim cang bantukin Laimi tampi kan zumhnak zong ah hin Jesuh he kan kal a si cun mu zeihmanh a kan tei lai lo kan ti ka tei timi definition kha phun phun zong a si kho mi te kan chim cio tikah sihmanhsehlaw atu bantuk ah zumhnak in bia kan chim cuahmah le hi bantuk thil kan ton tikah aw kha bantuk zawn tete ah khan zei kan ti hla a cohlan zia kan thiamnak ding caah le Pathian nih zeitindah fale hi a kan hruai ning cang vialte mu Bawipa le nangmah karlak ah te Thiang Thlarau nih an fial ning khan te hi hi kan ton mi he pehtlai in zumtu zong nih kan ton cio mi pehtlai in te thazaang na kan pek khawh cu kan lawm tuk ko hnga ti kha Jesuh min kan nawl. Atu nai na vun chimmi te biafang all things possible timi te Khrihfabu le biakinn te hna kan pale nih mu an rak kan chimh tawnmi te si. Pastor an pale nih all things possible te an kan chim ah khin mino nih kan duh tuk ve i. Da kan diary an tial tawn. Kei hna cu university ka kai lio all things possible te a chim i pastor nih phung an chim paoh ah khin ka diary ka tial lengmang ka diary ka vun kau ṭhan ah khin khi ka hmuh lengmang. Si si si. Ka hmuh lengmang khi kei nih khan foi tuk ka rak ruah. Si si si. Alaka ngah ding mi ka rak ruah. Sinain kha foi tuk ngah ding mi a chim duhmi si lo mu zeizong vialte si kho ding mi cu har tuk zong ngah ding zong rak um hnga i kha kha kei kha ka hmet tein harnak ton a ṭihmi ka si tikah harnak le ngah ding mi kha possible in ka hmu ti lo i foinak le ngah ding mi lawng ka hmu i kha kha atu cu Bawipa ka zaangfai atu tan ka atu tan ah ka cawnpiak mi ah hin a foi te ngah duhmi vialte kha thatse cung in sami an si ti si. Foite. Foite ngah duhmi vialte kha thatse cung in sami an si ti si. An lampi an ton dingmi cu thatse cung in sami pa a ton dingmi vialte khan ton ve lai ti si. Khat lei ka chim si cun fiang deuh in Bible nih promise a kan pekmi kha foi tuk ngah duhmi vialte cu thatse cung in sami bantuk. Si thatse cung sa timi kha cu Mathai ngan panga in pasarih ka lak si vancung pennak cu si ko mu. Kan i vancung pennak hi a foite ngah kan i tim lengmang kan rak thei lo mu. Bawipa nih a tuah dih. Tuah dih. Kanmah le khan a ngah ngah ding. Si si ngah ngah ding. Zumh i ngah ding. Zumh i ngah ding. Sa ani nih khan Bawipa nih kha zeizong vialte a rak kan cawnpiak duhmi kha cawn kan i tim ti lo. Kan i kha cawn lo ba kan ngah kan i tim. Oh, okay, okay. Khai na khi kan hmet ka rak thei ko nan ka rak tlaupi cu kan hmet lio tang cheu kan rak cawn khin. Ka de si se ta the ta timi khan rak kan cawnpiak i sia te nih khin. Nu le pa ka de sawmriat an nei na an fapa kha nun a cawn duh lo caah tarong sa a cang ti si mu. Cun caan an cong lai caan an thiam lai ti khan rak kan chim mi si mu. Kan nih kha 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 khat tluk an kan chim ko nain kha tarong sa a can kan ṭih hlei lo ṭih timi kan rak nei lo. Nu le pa i tang kan i dor mi ah khan kan hna rak ngam tuk ti le cu i tuan cun comfort zone te an ti nu le pa tang dor a thawt tuk tar tuk mi hna zong khan ṭhangcho lo. Cu le khua le ram i kum a vui mi hna zong an ṭhangcho lo ti tuk mu kham te pa le rak chim lengmang ko sa kan rak pem hlei lo rak pem hlei lo kei hi kan nu le ka pa tang um khi ka rak i nuam mi khi sau ka nuam man lo i ka nu le pa khan a thei sual i khan ka nu le pa sin khan an ka hlonh mi ka si ka putar sin ka phan an ka hlonh ti cu man hlonh ka celh lo i ka tlik tak hna ka pu nih khan a ka bawmh tuk hoi tikah khan ka ka pu sin kal ta ka tim lo a thawt nang hun phan paoh khan kal ta ka tim lo pawl kha rak si harnak lei kal ka tim lo sinan Bawipa na ka zaangfah i harnak lei ka phan ve ko cu tikah harnak tlawm te ka phan ah khin ka thlacam khi mak tuk cang midang tampi an phan a thla an cam rih lo nain kei tlawm te ka phan ah thla ka cam cang harnak ṭih tuk a thla cam mi pawl rak si mu Curuangah Bawipa na ka zaangfah i kum 12 ah hrinthannak ka co. Ka hrinthannak ka comi khi thawngṭha bia an chimmi a ṭhat tuk ruangah le keimah kha mu biakinn ṭha tuk ka phanh ruangah le cule keimah kha kaa zuam caah si loin ka nu le ka pa nih theih sual lio te ka lungre theih lio te khan u Aung Hla nih khan Matupi ah khin crusade rak tuah i cu amah cu Kawl holh la chim i si Kawl holh kan thei lo i zohchin te khan piah piah. Cu ahcun piau sung ta do ta timi canhah te khi a phianh. A patlau hi. Cucu kaa lak ve kei nih ka rel i piau sung ta do ta timi kha pio sung ta do ta tiin ka rel i kha khan ka hringthan ko cu hringthan ko cu. I Bawipa bak kha ka pa ka pa hmun hma ka chiah cang. Ka pa khi Bawipa ka thlen. Ka thlen. Culawng Bawipa ka thlen ca ka pa sin phanh ka duh ti lo Bawipa sin um lawng ka duh cang. Kha ti khan ka rak si kha. Kha ka pa sin phanh ka duh ti lo ka innchungkhar um ka duh ti Bawipa sin phanh ka duh nak nih khan ka innchungkhar le ka unau vialte nih khan mihrut an ka ruah i lentecelh an ka hman. Cule an ka hman mi keimah ca har tuk te capo ka se hmanh ah ka in khawh lomi si tikah khan le thla ka cam mi khi thla cam hoi cang lai khi ti khin an ka ti. Kha tikah thlacam hmanh khi ka rak ngam lo i zumpu dah ka rak cam. Cule zan pum khi a kal hoi cang lai khi ti si an ka kulh dih cang. Cu tikah kal ding ka ruat lengmang i ka hmu ti lo ka zun ka zun le te zunput ah ka kal zunput bak ka tli i ka vai pum. Cu ahcun thir hring ka pah i ka teng i minute 30 ka thi. Ka thang ti lo. Palik pa nih rak ka hmu i tho la tho la tlung cang law tiah rak ka ti. Ihkhun cungah ka inmi ka ruat i ziah ka ihkhun cung cu ka kal lai tiah ka ti. Palik pa nih na ihkhun cungah cu lampi pe na tengh ko hi ti. Phai ka lampi ah ti ka han sile tu hi khoi rak kal lai ti ka han va kal lo tlung lo ti khi khi zei si ti zan an i pum an i pum di cang ti pum hlan i ka va phan i ka teng mi kha pum di teng caka ka va ka va it ka va hngilh ka va hngilh kha te khan ka hmet lio ah hin harnak ton ti tuk ah harnak ka hrial i harnak lawng te tongmi ka rak si. Ka hrialmi pakhat hmanh ka hrial lo. Ka ton cuahmah. Ka ton cuahmah bang ka inn kho Bawipa bawmnak ka rak hal. Kha kha a rak ka cawnpiakmi rak si lai kha. Atu tan ah cu ka vun pemh ciammam. Ka vun pemh ciammam. Hi harnak ton ti a hrialmi hna khi te an hrial khawh sin thase cung in sami si ti si. Hrial khomi paoh kha. Cule a hrial kho lomi paoh cu cunglei lung cung in sami an si te lai ti si. Kei kha a hrial khawh lo ruang i Bawipa bawmnak ka hal ca Bawipa nih khan chaklei kha rak ka cawnpiakmi si lai kha. I kha kha ka rak thei lo i khati khan ka rak zulh lengmang hin tiang ka rak phan ka rak si. A si ahcun tu na biakarlak te ah khan ti harnak hrial minung tampi nih harnak kan hrial ka ruat ding ka ruah. Ah ka hrial cikcek. Ka hrial cikcek. Ho ho cio po zong hi. Si an hrial dih ko lai. Cun zumhnak i kar a hlang cuahmah mi zong hi. Si si. Harnak kan hrial ko ti ka ruah mi cu a chia caan cun harnak kan ton nik ah khin. Si. Ah Bawipa na ka zaangfal harnak tong lo tein. Oh. Ti khi kan chim tikah. Laimi kan thlacam cu kha bak si. Oh, oh. Ton lo ding kan Si ton lo ding kan cam. Cam si si si. A si ni ahcun ton lo ding kan cam mi khi Bible ning kan zoh si ahcun Bawipa thinlung lei kan zoh si ahcun Bawipa duh ning a si lo. Nun con tlolh ah cang kho. Nun con cang kho. Nun con zetia Joseph kha ule nan zuar lio khan ka ule zangfan nan zak rak zuar hlah u law tiah a nawl hna ti si. Kha a nawlmi hna kha atu Judah nih khan khi facang an cawk te kha a chim than. A chim than. Kan naupa nih a rak kan nawl lio ah a ti than. A rak kan nawl lio ah ka ule rak kan zuar ta kan nawl lio ah zuar hlah u si law tiah kan ti hna nan duh lo timi kha Joseph bang na theih ko. Cucu a nawlmi cu harnak ton ṭih tuk a nawlmi si nain ti Bawipa nan nun cawnpiakmi vialte kha sungh dingmi hmun cu si. Kha kha an duh lo mu. Ti a duh lo tu hna kha a ral ah a ruah hna lai nain a duh lo tu hna tu kha thluachuah petu an cang ko cu. Cucaah cun caan tampi cun harnak a kan petu kha ral a kan rak ruah tawn hna. Kan rak ruahmi kha, kan rak ruahmi kha. Asinain thluachuah rak kan petu kha Pathian nih thluachuah ding thluachuah ding caah a rak kan chiahpiakmi, a rak kan pekmi. Si si si. Cucu rak hngal cio si lo cu kan thin hang hnga lo. Atu lio ah kan pale nih mirang holh an chimmi ka van chim ta lai mu. Irony an ti irony timi cu kan ton duhmi khi a tongmi hna kha thluachuah an co lo ti si. A ton duh lomi tongmi hna tu thluachuah an co. Irony duh lonak hmun phanmi tu thluachuah an co i duhnak hmun phan tu khi thluachuah an co an duhnak hmun phan an hna ngam cang. Okay. Eh duh lonak hmun phan an hna ngam ti lo i khi chunglei kha biatak tein thazaang chuah creation an tuah. Okay. Oh, cule kan pale biafang ah blessing in disguise an rak kan ti. Kei cu khakha an kan chim lengmang nan ka rak thei bal lo. Atu ka pu zong rak chim lengmang nan blessing in disguise timi cu ka lo cang kan ti thluachuah ra ti si. Ka lo cang timi cu ka tlolh cang, ka palh cang, ka lo cang ti ah khin thluachuah ra ti si. Khakha hlan lio mifim deuh paoh cu khati khan an rak tong dih. Kha an ton dihmi kha an rak kan chim thiam lo i blessing in disguise ti lawng an rak chim tikah kan nih khan tuanbia kan hei ruah sual. Oh, si si si. Kan kan har tuk lio ah kan cei tuk lio ah kuan nih kan cake nih kan seh cang tiah kan ruah lio ah thluachuah pi kan co ti khi khakha ni nih vawlei cung hruaitu ṭha simi vialte ka lo cang ti hmanh an phan dih ti si tu le tu phan repeatedly khakha thluachuah a let lengmang ti si. Ya tu le bia bia zumtu vialte ca tu ka chim tu sit fei tu hman hi mu mi cu khat cu sit fei tu chim lo cheu cu kan hman ka pek zong ka lo lai tiah kan ruah cu. Sebak sebak. Inn la kha ka pe kho te lo ti bantuk mu. Sebak sebak. I cheu cu ka pek hmanh ah ve inn la kha ka pe kho lai lo ei awk ka ngei lo tiah kan ti ka pek zong ka lo lai ti cu mu lo timi cu cu na thok ko cu mu sit fei tu dan kan ngam ti lo cu sian sit fei tu le thluachuah cung mi pa a chimmi cu sit fei tu ka rak ṭih tuk lio ah thiang thlarau nih tu la ka ti ti a ngeihmi vialte kha thong ruk thong ruk bak cu ka tu bak e ti zarh thum lawng rau ti let tam tung ba ka pek tikhan keimah lila hman kha kha si fei ka tu mi ti ka thei ti lo hi cu fial a si rua te ka ruah cang ti zei ruang na bawipa hi bantuk na ka ton ka ti na si fei tu mi si ti ti theitlai kha mu cuna kan ṭih tuk mi hmun kan phannak paoh khi bawipa nih khan zeitluk na kanmah nun cawnpiak kan duh ti cun khan dang ngan deuh mi kan cawnpiak lengmang. Oh kha kha tutan ah hin Tu i dimi ka rak ṭih tukmi kha ka vun ton tikah kei kha ka zaw lai ni thum hrawng ka dam lai tete khan ati bantuk ka vun ruahmi si atu cu khi si kan kan ka thei ti lo ka thang ti lo ka thang ti lo ka thang ti lo ka thang ti lo le Bawipa nih bia ka chawnh kha ka chawnh mi kha keimah zong nih ka ka tim ti lo mi biapi kha ka chawnh i a ka chawnh ka hnu le ka chawnh amah kha ti Mary Bawipa tu le Mary zoh khawhnak kha ka pakhat hi than ka ngei lo hi ka hi tlawm te mer khawhnak ding hi pakhat man than ka ngei ti lo cu bak ka si ka hnu le ka chawnh Cucu a ka chawnh tikah cun cu a ka chawnhmi cu tu lio vawlei cung a si kho ti lai lo timi khi kan i ruahchan ti lomi pi khi a rak um ko. A ṭha tuk cu harnak chung i Bawipa nih an hruai cuahmah lio ah khan ti minung leikap in lungdonghnak phun khi a ra ve maw? Oh. Khi khi phun thum in tu cu ka vun pemh cang i hlan ka rak pemh hlan phun thum cu ka pemh lemmam lo i zero in ka thok ṭheo cu mu. Phun khat cu Bawipa lei in khan a kan bawh cia. Si. Kan bawh cia i kha khamh colh ding le bawmh colh ding kan bawh cia. Kha kan rak thei lo. Okay. Kan rak thei lo. Cun phun hnih nak cu kanmah lei kha cawn cawng hna seh ti kha Bawipa nih a duh tuk. Nun cawn ding kha a kan bawh piak cia. Si. Cawn ding khan a kan bawh. Kan i kan rak thei lo i tlik tak kan i tim lengmang. Si. Tlik tak kan i tim lengmang. Bawipa lei le bawmh ding kan a kan timh cia ni le cawn ding a kan timh cia. A pathumnak cu kha kan cawn lo ah khan cun Bawipa i bawmh ding a kan bawmhmi kha a cawngmi hna bawmhmi le a cawng lomi bawmhmi kha a khat ti lo. Oh. Kha kha thluachuah le chiatsernak cu rak a rak cang. Oh. A hrialmi hna nih harnak an ton a kan bawmhmi le a cawngmi hna harnak bawmhmi kha a khat ti lo. A nawl ngaimi a nun a cawngmi hna a bawmhmi hna kha cu thluachuah lei piak a bawmh cang i a hrialmi hna kha cu thi lo ding fangfang luat ding fangfang kha kan bawmh cang. Cutikah nih a hrialmi hna nih khan kei zong kha ka hrialmi tam tuk ve i a hrialmi hna nih Bawipa kan bawmhmi kha porhlawtnak kan hman cang. Ka thi lo e ka luat de ti porhlawtnak kan cang nun cawn de kan theih deuh khan ka luat de ka thi lo e zoh khi thihnak hmun ka luat zoh khi sizung ka luat zoh hi tluk harnak ka luat kan nih kha kanmah nawl ngei loin kan thihnak hmun a kan bawmhmi pi kha porhlawtnak kan hman cang a velngeihnak kha biatak kan luhpi kho ti lo can nawl ngaimi tu kha cu nawl ngeihnak a kan bawmh bawmh tik hna cun biatak kha luh hnawh cang biatak kha tlaih lan tlaih khawh cang biatak tlai khomi tu khan porhlaw lo tangdor le tuan phan lila ala talam in Si si si. Biatak tlaimi tu nih khan tangdor le khan phan lila i kan nih biatak tlai lomi tu khan porhlaw le kan phan lila ti kan nih porhlaw te zia kan kan cami pui kha ra ṭhan hoi tang cheu kha kan unril za tang cheu kha phit ṭhan hau hoi kha phit le pon hrial lu na kha ra cang Bawipa na ka bawmh ko lai tin passive in kan hrial cang i obedience kan timi ah kan nawl kan ngaih hmanh ah passive lei khan kan ngai cang harnak tonnak lei khan kan khamh ding lawng thla kan cam cang i cawn dingmi kha kan thla kan cam ti lo na ka tonter mi an nun ka cawn lai timi kan chim ti lo i hin ka kham hin ka kham tiah Bawipa kha a fial fial bantuk ah a cang dih cang kha pathum kha ka rak ka rak ton ve lengmang i ka rak pem lo i atu cu tutan cun biatak tein cu pathum cu ka vun pek ka vun pek hi kei kha a hmun thum hi tlawm tete in ka phan ka hrial mi tam tuk le ca khan mu ka le tlawm tete in ka phan ka ka phan mi tlawm tete ka rak phan te ka rak rom mi kha tu kum 30 te ka rak i nolh mi rak um ve cang ka rak nom de kha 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 ka ti ka mer khol lio khan o o ra Ora mi cu aho hmanh vawlei cung vialte hi ti Bawi Jesuh kut an luat lo ti si. Bawi Jesuh kut ti si Bawi Jesuh cauk in record tuah piak ti si. Kan lih mi le kan chim mi le kan hrokhrawl mi le thil ṭha kan tuah mi vialte le minung ti hra kha kan dang mi tiang khin cauk ah chiah dih ti si. Cucu an luat lo an tu ning tein an co dih lai ti si thluachuah le zong kha nawl a ngeih ning tein co dih lai ti si thluachuah co lom zong kha nawl ngeih lom ta co lai ti ka si. Hi kei nih khan aho aw la si ti ka hliah lo i keimah te ka luat lai maw tiah ka hal ka mer kho lo i na luat ve lai lo na tuh ning tein ti si. Cu a dih bak ahcun cu aw aw kha ka hliah kho lo cu mu i cu aw cu aw ka hliah lo le Jesuh sin a luat lai lo ti fawn Jesuh cu le kan um fawn i cu le kei kha cu ka van dih bak khan ka lung a dong. Aw asin kei cu ka tuhmi hi a bei thihnak pe ka tuh cang hi ka tlau cang lai tiah ka ruah khan lio khan Taluk mi hna kut ah ka va phan. I Taluk mi hna kha confuse thiam tuk mi nih khin minung khan thah ti si minung ruak khi a hmai pung hlon an hlon ti hin an hlon thom ah an hlon thom ah ka hmu ti kei ka ruak zong kha kei ka ka pum kha mi ka pum kha an hlon tiah ka ruah an hlon le tiah ka ruah lio ah khan aw ra Baibal suni khan i kawl hol a hman i ka yu na do ati ka yu na do a pi ati ka yu na a pi tongsak tongsak an chiat ti i kei nih ka hmun thol la hlon ding mi ka si ti khan Zei ruangah na ka chiat piak tiah ka hal tikah nangmah caah ka yuna ro a pi tong sa kan chiat piak ti si. Hi kei nih Bawipa kei cu ka la kho ti lo e lak khawhnak thazang pakhat ka ngei ti lo ka ti. Hi nangmah na lak hau lai lo a chian kan chiat piak na tawn te lai ti. Cucu voi thum a ka chim. Zan thum a ka chim. Hi tu nai Jesuh ka luat kho lomi kha zan thum cu ka ton. Keimah bang ka ton. Ka luat kho bak lo. Ka luat kho bak lo. I kha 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 lio ka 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 khuaruahhar mi cu atu kan nun chung nifatin kan ton mi ah hin mu kan ton lengmang mi tampi um hi. Kha bantuk cu chungah cun voi tam tuk ka ton. Ka luat kho lo. Luat ka timi luat bak ka luat kho lo. Asinain Bawipa nih a vun ka on luat lengmang ko. A foi tung ka luat. Kha kha ni thumnak cu Bawipa nih van ka ka luat i ni thumnak ka van thang i voi thum a ka chim hna ka thang. Ka van thang kha kha a um ti lo. Um ti lo. Mak tuk. Cula ti ka chunglei hi cunglei pekmi a khuaruahhar sining khi ka chunglei pem a foi tuk. Tang hlei nga tang sum man cong ning lo ka pem lai lo. A foi tuk na pem. Si si si. Sen ka taksa nih khan pakhat man zul kho ti lo. Hi cun rawl ei ding ka pek zong khi ka ei thiam ti lo. Kha ka chunglei kha khan nih khan a dang pi kha hmuh cang i ka le ka taksa he pakhat man cawlcang ter kho ti lo. Hi na ka ang an ti ka ang. Zeitin na ka an lai tiah ka hal i vate bantuk ang ti si vate bantuk ka a. Cu rawl an ka khumh piakmi khi an khumh rawl a thawtnak te khi ka hnar in a theih. Theih i cule khan nih ka khai lo ka ti ṭhan. Ei lo ka khai ka khai tikah a thaw tuk rawl kha. Ka khai lengmang ka dawh hlei lo cu. Cun dolh cang law ti ka dolh i a lut ko. Khat dolh lo ti ka dolh i a lut mi kha ka khuaruahhar tuk. Zeitin dah luh khawh hnga aw timi khi ka khuaruahhar tuk. Rawl a luhmi khi. Ka taksa kha hmunthur kan hlonh cang cu mu. Hmunthur kan hlonh mi kha a luhmi kha ka le ma lu hnga ka taksa ma lu hnga keimah hi ka taksa lo ding ka ruah cu mu. A lo ti ka ti kha amah ka hal khoi ka dah ka keng um tiah ka hal hi kan um ko hi tiah ti kan hlonh hlonh cang lo ma hlonh lo kan um ko tu hi kan in zohkhenh mi hi na keng le na paksa kan zohkhenh cu tha te kan in zohkhenh tak lai ti zia ka taksa cu hmunthur cang nan hlonh cang lo ma ti hlonh hlah tha te kan in zohkhenh ti cun hnu lawng ka taksa an zohkhenh ka rak theih cu hlan cu ka taksa kha a um ti lo tiah ka ruah. E amah nih khan voi thum a ka nawl i a ka zohkhenhtu pawl hi khuaruahhar a si. Bia an ka halmi te hna an i nuamh ning le an ka dawt ning hi mak tuk an ka dawt. Ka dawt. Cun an ka fialmi paoh hi yes ka ti ka tuah dih. An ka eitermi paoh ka dawh dih. Pakhat hmanh ka ka el nem lo. Na ti lai maw yes na ti lai maw yes thank you you are welcome an ti. A rak lun hi pathum hrawng an si rua ka ti. Pakhat kha tlangval mipi pa si, pakhat kha nu si, pakhat kha hme deuh mi te si. A hme deuh pa na zei nak ti cun Kawlram na phan tiang lam te na phan ning kan bawmh lai ti. India le mi san ka zum. India mi san ka zum. Cu ka mang bantuk na ka chim thlam ko. Ka lungfim lo. Ka lungfim. Cule a sang pipa nih khan cang kan phit lai mu ti ti ve kan tam lo si. Cucu hmasa i sibawi ka hal lio ahcun Obama te ka rak ti cang rua. Ka rak ti cang i Donald Trump ti na ong cang cam poi ati. Zei ruang ah ti ka hnulei ko Obama na ti ka ti. Cu ka lung hung fim pah cang. Si si si. E thil thil ka tonmi khi kei kha ka chunglei muru te ah khin zeidah nawl ka ngai lai timi te kha um. Oh, nawl ngaih na thiam peng. Nawl ngaih thiamnak te kha. Ka thiam peng. Cu ka ka antar zong khan ka ang i ka ka chip ti lo tin. Voikhat cu oxygen tu i ti chemnak kha an ka chemter. Kha kha an chem tiah tiah ka chemter kha zan zan pakua ah ka chemter. Kha kha 12 tiang ka chem cu. Pakua 12 tiang. A rak lo ka chem thlang tikah atu tiang mana chem ti minute 5 lawng pe chem ding cu catluk nawl na ngai cun kharuahhar pe na si hi ti. Oh minute 5 lawng chem ding na hi pathum bang na chem ti na dam tuk te la ka ti. Minute 5 lawng chem ding mi rak simi kha nai pathum cu ka chem. An ka fial mi bak stop lo bang ka tuah thluahmah ko. Tuah thluahmah ko. I ka chung le te ka nawl ka ngai ti khi a um. An ka fial mi nan pakhat na lo bang khan ka va zul. Cute cu an man khan an man ka chim nawl na ngai tuk an ti. Nawl na ngai tuk an ti. Cule nunu hi pakhat hi mirang sual dah ka ruah. Ka ka molh lo cu si. Kuat sung aa hlenh tikah khan a hmai kha thlalang hlenh tikah khan na hmai tong kan duh tiah ka ti rua. I a hmai bi ka tong. Ka tong thlalang pi si. Hi thlalang pi ka phoih lai ka ti. Na phoih sia na zawtnak kan tawn lai a ka ti. Oh, ka zaw maw ti na zaw he ti si le ti ka chiah ṭhan. Na zawtnak kan tawn lai vawlei cung vialte nan zaw dih lai a ti. Oh, ka zaw maw ti on na zaw he ti cun ka ti chiah ṭhan. Cu ve khat lawng cu disobedient ka si lo te ka ruahmi kha voikhat cu ka tong hmai kha. Kha kha ka chung le khan zei lawng dah ti an ka hlonh hnga timi kha ka taksa hlonh hnga timi ka ruah lio te khan si disobedient ra ko. Ara. Cu lo vialte cu ka decision making nawl ka ngai timi te kha ara ara. Cu te cu ka chim. Mak tuk. Si si si. Cucu na tonmi thluachuah cu Pathian nih hin hihi COVID-19 hrimhrim in cu thluachuah cu pek dingah a rak timh ciami si hnga maw? Hi zawn te ah hin na chimmi zawn te ah hin ka tu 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 hi ca ka tialmi ah hin hi hi tu hi ka tial cuahmah mi cu si. Ka rak ṭih tukmi kha Bawipa nih thluachuah a ka ṭhial piak dih. I ni 40 rak ul lio khi ni 40 ul ding timi khi ka rak ruat bal lo. Korea pawl he kan i tong i Korea pawl thiang thlarau nih bawmhmi hna kan hmuh tikah khan Kawlram thluachuah kan co lo tukmi kha Korea pawl ka ton hnu ka fian. Laitlang te hna thluachuah kan co lo zia pawl le Kawlram thluachuah kan co lo zia vialte hlan lio cun nai ngai tama te kan rak ruai reng kan ca kan rak rel mi kha thluachuah kan co lo mi kan rel lo cu mu. Aho dah ka thah khawh lai, aho dah ka tei lai, ka Chin mak te lai, Kawlmi mak ka tei lai, minung pe dah ka ruak ka thah khawh ve lai, anmah nih minung pahra kan thah, pakul kan thah ve lai tum tong lawng te ka rak ruah cu mu. Leibar lawng te mu, teirul cham lawng te kan pupa chan an rak i thah timi kha thah lei rumro. Cule Kawlram cang le lakin kan i that hmanh ah thi kan kut a chongmi thi hmanh hi vainam vialte cin dih ko selaw ka thi hlan lo ka thah lai tin tan ta ka rak cu kan mi khi thi ringmi lawng te kha rak si mu. Korea kan Korea pawl mi zeitluk dah ka ngaihthiam khawh lai ti pakhat rak si tikah a let lam cang. Cutikah an ngaihthiam cang kan thiang thlarau ṭhawnnak a lang i thluachuah an cawngmi ka vun hmuh tikah kei kha rul let let hau. Rul let let dingmi kha ka hal tik paoh naa let kho lai lo ti kha si cang. Zei ruang dah rawl na ul lo naa let kho lai lo ti kha si. Hi cu mifim pawl rian si lo, mithiam pawl rian si lo, miṭhawng pawl rian si lo. Thiang thlarau rian rian dang si rawl na ul lo cun na let kho lai lo ti kha si cang. Hi rawl na ul lo ni zat ti nangmah nawl si ko, ni khat zong na ul, ni hnih zong na ul kho, ni thum zong na ul kho ti kha si, ni thum kan ul kan nu he hin tlang cungah. Ni thum kan ul i a thleng bak ko cu ni thum ah khin. A thleng mi tampi ka hmuh cu. Cu hnu cun a ni thum te ka ul hmanh hi tluk ka thlen sin ni 40 ka thleng tuk lai ti kha ra cang i ni 40 ul kha ka thawh ko cu. Ni thum nakin spark a tuahmi te kha si. Ni thum nak ah vuk te lam ah ka on piak i kan nu hi ni thum ul lio ah gastric a dam ko cu. Gastric a zawmi si. Gastric dam te ani zong ul kha ti ti lo. Cun ni 40 ul kan i tim tikah khan kan pahnih ba kan zangfa kan ul tikah ani khan ni 40 tlin tin kun kul in khat kei khan ni 40 ka phan i ani ni kul in kha phan nak lampi kha a hoi nu Philippine nu an ul timi nu kha wine a din sual i wine ti cu khi Bawipa zanriah wine khi a din sual i a khui ni ni ruk nakin ni 15 tiang a khuh. Zan khuadei cu kan nu kha an hngilh kho ti lo i an pahnih in an ngol. Cu tikah Thiang Thlarau rianṭuan kha an tong manh ti lo. I kei tu ka ton manh tikah ni 40 ka ul i ka tonmi thil pawl tu kan nu tonmi hi si. Atu kan nu tonmi he hi bak kan alo. Atu hi kan treatment kan pe thiam lo mu. Kei zong cu treatment ka pe thiam ve lo i. Zarkhat chung ka hrut. Zarkhat chung ka hrut. Kha ka hrut chung vialte ka Thiang Thlarau ka bawmh ko nan kei ka hman zia ka thiam ti lo. Ka thiam ti lo i zarkhat te hna ka hrut, cule ka mit ni khat chung a caw, khua ka hmu lo ti pawl kha si. Ni kua nak hrawng kha ka lung hung fim. Cucu ni 40 din lo ka timi kha ni 15 lawng ka din siang ka kai ṭhan hoi cu. Siang kai lio hna hi ka kal kho lo i kan nu nih a ka hruai, motor cungah ka kai pi, motor cungah ka tla hnik cu. Kha ti bang siang ka kai. I ni 40 ka ka din manh lo. I atu cu kha ni 40 ka ulmi tu ka chim bantuk khan side effect ti ko si mu. Tulio minung side effect. San ke keimah len cun nun cawnpiaknak Bawipa nih a ka pekmi, a ka cawnpiakmi mu. Nun a ka cawnpiakmi kha a mak tuk. A mak tuk tikah a man tam tuk pek hau. Kha a man tam tuk pek hau za tu ni 40 ul ṭhan hi ka ngamh ti lo. Ka ṭih cang. Ka ngamh ti lo. San nan nu kan nu cu atu hi ni 40 ul a duh cang. Thong hnih 16 khan a duh cang. Ni 40 ka ul lai tiah ka ti lengmang 16 khan. Kei nih ul law kan bawmh lai ka ti. Rangoon ah man ul lai kan bawmh lai, kan umpi lai. Ka ti Rangoon ah a lam lo, America ti America lampi lo ka ti kan 16 a luan, 17 a luan, 18 a luan, 19 rak phan, 19 ka ul lai ti bak nga. Nikum 19 kan tlang tlang phan khan ka ul lai ti hoi. Korean nu nih khan ul hlah lo ti hoi. I atutan hi Bawipa nih ni 40 ul lo bakin ni 40 ul mi hna ton dingmi kha coronavirus in a kan ton ter ti lai cu a kan thlen piak. Kha tar lei tikah ni 40 ul kha zeitluk kan duh zong plan kan tuah kho ti lo i mu a kan thlen piak. Kei zong kha ul a ṭih tukmi a hrialmi pa kha a kan thlen piak ve. Tutan kan pahnih coronavirus kan zawtmi hi ni 40 ul he khan a ve kan taksa fa le rethei cu a khat lo lai lo nain kan chunglei a thlen ning cu a khat. Kan thlen. Thiangtho rianṭuannak cu ni 40 ul bak dah kan tuah. Curuangah tu hi ka vun i ṭhangh tikah khan ka ka ṭhangh ka hrawng kha cu minute 30 ka ṭhangh ah khin 30 ka tha dih lengmang i a hnu cu ka hrut cang. Ho min nan ka thei lo i ka ṭhangh lio ka chimmi ning kha a kal lai dan ka ruah kha a um ti lo, a kir dih cang. 30 te lawng kha. Cun nazi 5 6 hnu khin 30 la ṭhang kho. I 30 i ṭhang ding nazi 6 7 8 ka lau. E kha ti khan rai kha chung vialte ka rawh mi khan ni 120 lio ka tawn mi tampi ka tawn cang. Cun aw ka pa ni 40 ul ṭhan ka ngamh lo tukmi, ka ṭih tukmi, ka hrial lengmang ah a cangmi, cule khua ka tlon caah tiah ka ti lengmang mi kha atu cu nangmah nih laksawng na ka pek. Tin tu hi ka cohlan ṭhan i zinglei ah khin pahnih pathum ah a ka ṭhang tu um ti ka timi lengmang mi kha ka ka ṭhang lengmang ca ka ṭial lengmang ko. Sin kha lio kha cu ca ka ṭial kho lo ca khan ka catel a tlai i tu tu zing hrawng hin tlawmpal te ka vun rang i mu. Tu ka vun ṭial mi ah ka vun hmuh mi cu atutan Bawipa nih ka yu na do a pi tong sa kan pek a timi hi zeidah a ka pek timi ka thei lo, ka la kho lai lo ka ti, na lak hau lo, na hnu lei ah copo i bantuk hin sai bantuk kan chiah piak ti, keimah phorh bantuk hin kan chiah piak, a herh tik paoh lak ding kan chiah piak ti, herh tik lak ding kan chiah piak ti. Ya tu ka vun dam hnu ah hin tu hi zing fatin te ka lak ko cu kharuar si. Zing fatin te ka lak ko, tial ding mi hi ti lo na luang ko. Oh, cucu zarh khat man sing zarh khat te hna zarh hnih lon ka nun chung bantuk khan a chim. Hi ka nun chung bantuk sin kha kha lak lak ding ni kha um ngai. Zeidah te hnga timi kha cu lio thengmang te ah khan Bawipa lak chon lio thengmang te ah khan aw pakhat ka theih. I Kawlram pi na bom duh maw timi aw khi si. I kha aw kha a hla non ten a ra ding ka ruah i Kawlram pi na bom duh maw tiah an ka hal i zei bantuk Kawlram dah ti kan pi Daw Aung San Suu Kyi kha kan pi Daw Aung San Suu Kyi na bom duh maw ti kha rai zeidah ka bom lai ka ti Kawlram daihnak khi nangmah sin a chuak lai ti si. Nangmah sin a chuak lai ti si. Atu an tuahmi daihnak vialte khi an ngah lai lo ti si. E nangmah sin a chuak lai. Cucaah Kawlram daihnak bawmh ding ah nangmah sin a chuak lai caah khan na bawm duh maw tiah an ka hal. Kei nih asia bawm ning la zin ka bawm lai ti kha Kawlram ah kha an an lang hmun ah khan nangmah nih khan khan na chim lai i nangmah sin a chuak lai ti. Cutin si ahcun ti keimah kha ka zei dah si ti ka thei lo ka chim ni kha. La kha ei lo kum khat ka bawmh hna lai. Kei kha la kha ei le tu kha ka hun ruai a dang te khan nok do kong la kha ei lon kum 20 kum kum nga ka um mi kha ka lung hung chuak i la kha ei lo bang kum khat chung ka bawm hna lai ka ti. I kha kha pa nih khan oh cu bak cu kan in herh ti si ko. I khan kha aw kha dong. I Bawipa sin khan ka yu na do a pi zat thum kan chiat lo mi kha la than hai. La than hai. I khakha atu zong cu ka ruat lengmang i zeidah si hnga timi tu na ka fiang ve lo. Si si si. Fiang ve lo. Fiang ve lo. Cucu atu i aw in si ti. Si aw in tu kan si. chim i kha. Aw in si. Le mah khakha na hnulei bantuk an van chim si te. Ka hnulei zei aw paoh khi ka hnulei na lai hi ka mer kho bak lo ti. Ka taksa he pakhat hmanh cawl kho lo. Ka tai hi um ti lo timi khi khati khin ka ruat. Ka tai um lo tin ka ruah. Ka tai um lo ka ruah. Okay. I ka hnulei hin an ka chimh lengmang. Ka chimh lengmang. Chimh lengmang. Si si si. Kha vialte kha Bawipa nih process tuah i amah le caan zawn ah khan. Cu bantuk cu si dawh a si. Atu cu pakhat ka hliah rih lo i tu hi kal cuahmah lo cu si. Cule atu vancung pennak hi 1992 ahcun an ka chimh i rawl ulh lio ahcun kha lio kha cu ka duh tuk cang. Ka duh tuk nain zeitindah luh kha cu ka lut tiah ka ruah bak ko nain a chungah zeitindah kal lai timi kha thei lo. Tu le mah bantuk America phanmi ha kan i lo rua tiah ka ruah mu. Atu America phanmi hi cheukhat khoi dah kal lai khoi dah um lai ti thei lomi tampi um bantuk hin ka um ko. Hi kha lio ah khan Philippine ah khan pastor pa nih khan Philippine ah kum hnih um rih la kan ti. Kum hnih um rih law kan in cawm lai a ti. Hi ke nih ka duh lo ka ti. Kan nu he hin. Kawlram nih a ka hal tuk cang Kawlram kal ka hau ti na tawnmi tlawm tuk ri vancung pennak na pemmi tlawm tuk ri kum hnih um rih lo kan ti kei kha vancung pennak pem le tawn kha ka thei ti lo i kan kan kial lai ka ti kan kial a si ahcun thlakhat dah dollar zahnih kan in bawmh lai ti ka duh lo ka ti hoi zei ruangah tiah ka hal i nanmah cawm hau lo bawipa na ka cawm ka ti Kawlram cu a har tuk lai tiah a ka ti e a ka ti le kha pastor pa kha ke bani khan ka hal nangmah hi hon dah an cawm tiah ka hal kan nu he cun si nangmah hon dah an cawm tiah ka hal i bawipa na ka cawm ti sia nangmah an cawm bawipa cu ka pa si ve lo ze nangmah cu lawng cu an caw ka cawm ve lo ka ṭah tar cu pastor pa ṭap rual in a mitthli dai thang zarhpi ni cu phung an chim i cu lawng te cu chim dah au pakhat au i ka ka rak kian mi kum hnih cawn ding mi kha a va um lai nain mu ka va thei lo si lai cu a chim bantuk te cu kum hnih ka va phan ṭhan ngai a sin ahcun i amah nih khan tipil a ka pek ṭhan kum hnih chung kawlram ka tuar mi kha ka tuar taktak ka tuar taktak amah ka chim tikah a ṭih tuk amah hmanh kha na ka lonh tuk cang a ti tonnak lei ah na tonmi harnak hi kan nih kan ṭih tuk mi lawng te si a ti cu ka va tonmi nih khan khatalei ah thluachuah cu a dang ah ka chiah piak ve hai Si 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 si. A siat eh atu ah Bawipa aw ning in ti Rangoon ah khan an thlah i Bawipa nih a bik in cu hlan tiang na kalpi ning ahcun hi Kawlmi sinah Pathian pennak luhpi ding khi si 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 A va si tikah atu na van chimmi peace te van timi ti ah khan te aa pehtlai na hmu maw? Aw atu atu kei kei tu van kei peace timi cu vancung pennak cu cu. Okay. I khakha voi thum ka rak ton cang. Voi thum ka rak ton mi han a voi khatnak hi 92 rot no som ro ko lio ahcun Nikole ni sarih zan ah Bawipa nih Pakanyang u a kalpi. Pakanyang u cung khin bia kan i ruai Bawipa he keimah nih minute 45 amah nih minute 40 keimah nih minute 45 ka chim hmasa amah nih minute 45 chim i Kawlrampi vialte hi kaung mi aw zan si a ti. Minung thlah ding kawl nihin tiang ka hmu rih lo a ti. Khakha kei kha Isaiah bantuk khan ka lungchang a vun chok i keimah na ka thlah lai maw ti a ka let ti lo. 33 ni a ka leh. Kan thlah lai ti na ing kho lai maw ti. Kei kha na ing kho lai ti kha zeidah in awk singa ti ka rak thei ve lo ka in kho lai dah ka ti colh. Khua rak dei i khakha Manila i kan sianginn i pamawkha pawl kha seminar an rak tuah i caka cun ka chim ciammam i chun ka an hmai ahcun tete an ka khanter. An ṭap dih anmah zong kha. Philippine pastor bawi kha bawipa nih inn kho kan ti bal lo. Kawlpa nih ka inn khawh lai ti ti si. Kei kha rawl ka ul hnu i ka inn khawh lai ka timi kha an an thei ti lo i cathiam le inn khawh an i ruah i Philippine thluachuah kan tlawhmi vialte cu si ko ti kha an chim. Kha kha voi khat. Cun voi hnihnak cu Kawlram ka rak phanh hnu ah hin 2094 ti 92 si 92 si khati khan a ra i 98 ah khan Bachuk Khin Yun hi ka passport a phih cang. A phi kha phi a phi ah khan atu i Arimaria hi ka tial lio si. Arimaria ka tial le Arimaria le national ka tial lio sa ka phi i thong 98 2007 dang a phih. A ka phih. 2007 a ka phih 2008 khi Sami Pavio ah khin Asian Access Seminar kan nei. Cu seminar ah khan minung a kaimi kan zate kha pakul hong kan si. Cu zan ah cun mang ka manh. Mang ka manh i 2008 cu atu i Silli lung pawl sanda piah lio eh sorry 2007 ah khan Shwe Nung to hlan i timi um. July thla khin. Cu 2008 July thla cun cu Sampiak cu kan riak. Cu te Shwe cu phungki le ralkap an i do kha. Cu ruang khan ralkap nih khan an kan kulh dih cang. Cu le mang Bawipa na ka pek i tite hin ka thu i ka hmai ah khin vei ka hmai ah khin minung pathum ka va hmuh. Kha minung pathum khi nu ma si pa si ding ka tlai kho lo. Hi calung khan rak piah. Calung rak piah calung rak piah mi khan 115 tin a tial. Hi 115 cu ka zoh ka hmuh ko i bia na kan hal. Hi hi a sullam na thei maw ti si. Hi kei kha keimah lawng ka thu te ka ruah i a sullam ka thei ti lo. Ka thei ti lo ka zoh lio ah khan ika ka or len ka thei lo tiah bia pakhat a chuak. Ka vun zoh cu Uchung Muci Tan Sui si. Tan Sui nih ka thei lo ti. Ka thei lo ti. Cun ah cun a vun hal a sullam na thei maw vun keimah ka hal te ka ruah i ka lel ka thei fawn lo ka chim thiam lo ka ke le nin ka thei lo ti hoi. Ka vun zoh cu Uchung Tan Sui nupi do cheng cheng si. Tan Sui do cheng cheng kha pahnih si. Cucu an ti hnu ah khan keimah can sang cu mu na thei man ti tu le ka ruat le a si lo amah hi halo amah na theih dih ti si. Nangmah khan so. Cutikah kei ka rak ṭhang tikah cun vancung pennak pi si. 115 kha. Cucu 2008. Cun 2004 ah khin ka vun kal tangmi um. 2004 Butchuking a tlak lai te ah khin a tla deuh lo. Amah kha September thla a tla. January thla khin mang ka mang. Dr. Kong Butchuking nih an leng tiah na ka ti. Okay mama ka len tiah ka ti. Aw ti. Zeirong na ka len hnga kei passport hna a ka phimi pa ka sin ah ziah ka len hnga ka ti innchung a rak lut. A rak lut i ah bawipi pe si cu bantuk chupi cu cohlang ka vun cohlan ah khan Butchuking ah ka chawnh. Bawmhnak hal kan duh e ti. Aw keimah bawmhnak na ka hal duh ti aw ti zeidah na ka hal lai ka ti i phau hun phah. I phah phah me khan lio ralkap i phah khi na vun thei ko chantling na kan khum mi khi chantling na kan khum kan khum ti to mi khi khi phah i kei nih a lu le ka zual lai i ti nang nih a tawle na ka zual piak lai a ti. I kei nih cu ralkap i phah te zual thengmang i a lu le le tawle minung pahnih zual cu keimah nih ka zual dih ko lo ka ti. Keimah nih ka zual dih ko lo ka ti a si lo e a process ning te mu keimah na lu le ka rak zual lai i nangmah nih a tawle ka zual piak law ti e law ka ti a lu le a zual a lu le a zual mi te lawng ka hmu kei ka zual manh lo tawle ka zual manh lo 2004 cu 2008 cu cu si i cu si khan hnu khan 2012 cu atu i Kawlram chungpi thlarau lianpa thong sawm ah chuah ding in rawl ulnak cu kan tuah cang kan tuah Khakha 2001 in 2012 ka thong su hne te pi thong thong su hne te timi kan kalpi si rawl ul i kei kalpi mi hi biaknak lei kha si ti lo vancung pennak cu Jesuh Khrih biaknak lei bawi si lo vancung pennak bawi van le vawlei zong le bawi si timi kalpi mi si ti ka khan khakha khati khan rai atu cu Atu cui thong hlei nih kan chim hnu cun hi bantuk hi ka tlaih khomi um rih lo. Atu tan hin ka tlaih si. Atu tan fak tuk in ka tlaih mi si. Ka tlaih mi si. Zeitin dah atu na thutan ei na hmuhmi 115 kha hi pennak a si ti kha na van hngalh khawhnak zei a si? A dang zei ka theih lo te. Hi lam ka theih lo te. Sinah tu Kawlram Number ka sullam ngei maw ti bia? A ngei tuk. Ngei tuk te. Eh, cu ahcun mu 2007 atu Dr. Boy ka ngah lio hi Dr. Boy ngah dang pepa ka tuah lio hi zangkin ah ka tuah zangkin ah ka tuah i pepa ka tuah lengmang pepa hi ka tuah lengmang ka tuah lengmang zingka pahnih te hna ka tiang ka phan zan khuadei hna ka tuah i voi khat zinglei pali ah hin Bawipa na ka chawnh zei ti Kawlram chiatsannak pahra kan chim lai maw ti ela dah ka chim pahra ka tial 2007 ah khan Kawlram chiatsannak pahra ka tial cu ka hra ka tial mi cu atu Kawlram i tui Bu Chung Aung San Cing Chin pawl Kala le Taluk kan zom tai mi pawl cule Kaba ma ci Bama pi pi thong sun hla pawl hi a ka chim dih pahra i ka tial i tu tiang hi a um ko i ka kalnak kip ah ka phorh cu zong ka rak phorh ko 2007 in hi hi Bawipa nih zei khon a hman timi thei ka duh ca khan ka phorh. Ci atutan hi cui thong hi pasarih pahra chiasana ka chim so me atutan hi daihnak pasarih a ka chim. Kawlram daihnak pasarih ong. Kawlram daihnak step pasarih a ka chim tu hi. Hi tu hi pathum tiang ka tial tu hi pali tang ri. Pathum long phal tu hi. Hi pali nak ka vun phat lai ah hin tu hi pali nak ka phat lai pali nak chim sa tu Israel pawl i influence kha a ka cawnpiak. Jacob le a fale cung influence a neimi Bawipa nawl ngeihnak mu. Cule miphun 12 nih Israel an phanh hnu kum 300 ah an i thah dihnak kong. Cun siangpahrang pa hoi an i thah dih hoi. Khakha tu hi tunai kha ka phanh lio te si. Pali nak ka phan lio tu hi. Cucaah ka cawnpiak. Ni thaizing hman pali nak ka phan te kha ma thei na. Pali nak cu ka thei lo cu. Si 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 si. Pasarih kan pek lai ti. Si si si. Pasarih. I ka khuaruahharmi cu kei kha ve Philippines tlangval ka ul lio kha biaknak lei in ka rak hmuh dih. Nainganzi lei hi kal tak cang. Nainganzi kal tak khi miphun lei kal tak zong kal tak tiah kal tak cang. Biaknak lei zong kal cang. I Kawlram ah vancung pennak ka chim le biaknak lei zong ka chim cang. Ka vun chim ka vun chim ka vun chim i 2004 tiang ka chim. 94 2004 tiang. Kum hra ka tlin bak 2004 bak ah khan Rangoon ah khin America len thlarau le pa hruaitu khan rai te nan kan pek. Te nan kan pek i cu te nan kan pek Peter Wagner te pawl i kai thlarau le test an tuahmi kha te nan kan pek thlarau. Cun kan pek ah khan an kan hal. An kan hal i kei kha an kan hal i Bawipa nih zei thluachuah dah an pek hna i Bawipa nih thluachuah an pek hna zei dah nan hman khawh bik timi kha number in ṭial si. Hi kan ṭialmi kha ka palh lo ahcun ka palh lo ahcun zakhat dengmang phan e. ca kan phih mi khi amah nih aa ṭial i mu ti chit te khi si ko cu aa ṭial cia pathum hrawng aa ṭial pathum hrawng ṭial khi kanmah kan duhmi kha chit theih ciami pakhat lo cu kan chit cu kan chit kan chit kan chit kan chit kan chit kan chit dih hnu ah kan vun ap kan hmak pek kha sang hmak kan van pek tikah khaka khan council ṭialmi kha ve council pakul um pakul ah khan thlarau lei pa mu the Paul bantuk apostle leadership teaching grace nan thluachuah mu thlarau thlarau thiang thlarau laksawng kha pakul ah khan kei ka duh bik mi cu apostolic ka duh bik apostolic kha mu bana ka pek rua ka ruah e ka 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 vun chidi ka vun ka vun font ciammam cu a hmak tam bik 21 si cu le pakul 19 18 16 17 si apostolic cu 16 lawng nga 16 lawng ka ngai leadership ah kan 21 ka ngah a dang pakhat na 21 ka ngah lo leadership bang 21 ka va ngai i apostolic ka 16 ka ngai ka tap cu caka cun ka tap i ka nu sia na tap apostolic 16 lawng ka ngah asia je na kul a tam bik na leadership na tam bik na duh lo ma duh bak hlah leadership ka duh bak lo cu ka duh ti bak lo ka kal tak ding ka ruah cucu kan hruaitu pa nih khan zia na ngaihchia te ti apostolic 26 lawng ka ngai ka ti zin dam na leadership kul kha Bawipa na leader ding an thimmi kha na chikkhat te na tlik tak mi si na theih lo caah ni chikkhat te ka tlik cu kum hra bak ka lo cu Si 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 kum hra bak ka lo. A si ne ate cu ka zawn ti ahcun atu ah tuan deuh ahcun te nai ngai le khin rak kal te Bawipa nih kan van hruai le si si atu ah na van chimmi te kha Bawipa nih tlinter te ko lai te tlinter te lai kha tikah khan nangmah lei kap in ka tlik ka tlik tak cangmi zawn hnawh ṭhan cu ti bantuk khin na thinlung a te lung awṭawmnak um hnga maw? Atu cu khi biafang pahnih um. Atu nangan pawl hi ani hi ve milo midang hon kan hman a point le zein ti kha me pek mi phun zein ti kha me pek mi a atu me an sui an sui me nga i vote nga mi pawl khi hi khi zein ti khi Mirang holh ka vun kon tuah kho lo ni. Lai holh ka vun chim ko lai mu. Atu lio ah party te hna an lut. Party te hna lut party an min an i pe i party me an suai i pakhat pakhat an tei an i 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 tei i tamla an kai. Kha bantuk kha atu lio i nangan nangan i hlo siang si. Peter nih zultu pahlei nih tlin le a thim bantuk kha vote te hna thim mi kha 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 atu lio i hruai hruai ning tu si vawlei hruai ning. Cule Joseph te pawl khi Pathian nih appoint cu si. Ah si. Cunglei thim. Si si cunglei thim. Kei cu cu kha bantuk me le kha cu ka tim ti lo cu. Thei thiam thei thiam thei. Party lu te hna le me sui te hna le me minung te hna te kha minung te kha minung te pakhat ka ka thim ti lo cu. Ka thim ti lo. Kha cu ka dih cang. Si si si. Atu cu Bawipa nih Joseph te hna bantuk in appoint timi a ka fial ahcun tuna ka ti la kha ei kum khat ka bawmh lai ti bantuk hi aw. Kum li te hna tam la tuak ti bantuk si lo mu. Okay thei. Vun ci la kha ei kum khat ka bawmh lai bantuk kha. Joseph te hna bantuk in volunteer mu. Volunteer a ka fial ahcun Bawipa nih a fial ahcun fial ahcun cu ka lut la ti lo si. Ni nai nga le ya thu kha. Ka ngah kho te lo. Ka theih thiam. Mak zawn ti ah khan kan van fian in ca te. Si si. Khi thlarau le kal cuahmah mi hna ca khin cun Laimi thinlung ti ko rih ning maw Laimi thinlung ahcun khi bantuk ram le miphun he a pehtlaimi i van luh tikah khin te phundang khin hmuh si. Kha kha biaknak lei lungput kan rak ngeimi kha si. Biaknak lungput. I biaknak lungput kan rak ngeimi nih kha zeidah tuah ti vawlei Bawipa nih Bawipa Jesuh ta si timi kha kan tlolh cang. Kan tlolh cang. Kha kan tlolh ruangah dinnak kha kan zuan hnawh ti lo. Vancung ah ra dingmi alaka lawng ding kan duh cang. Zuat tu lio i khamhnak thawngtha kan timi zong kha alaka ngah dingmi kan rak ruahmi ah khan kan luhpi dih cang i zeizong vialte kan nun cawn lei kha kan kal ti lo nun kan cawn lo tikah kanmah zumtu lila hmanh kha kan kan i ngaihthiam kho ti lo kan i har tuk cang. I kha vialte kha tulio ah Kawlram hi ngaite si sala hi tluk Bawipa kan duhmi thluachuah co tuk dingmi kan rak si nain cawnpiaktu kan rak ngeihmi nih khan thlarau lei tin atu tu i ka chimmi kan taksa bik kha zei kan rel ti lo. A zawt lawng ah khan thlacam ding kan kal i kan in campiak i vitamin kan pe ti lo. Kan zohkhenh ti lo. Cun ah kan thinlung kha zei kan rel ti lo. Mi duh tawk kan sik che kan ser hna. A kan sertu zong an um. Kan i daw ti lo. Pathumnak kan thluak kha kan hmang duh ti lo. Nun cawm zong kan hmang ti lo, thiam zong kan hmang ti lo. Kha vialte pathum kha kan tlol i thlarau lawng lawng kan zawn hnawh caah khan free ngah dingmi kan lo tuk cang. I atu ti free nga mim la lo ti Bawipa nih nan tuh ning te nan zun dih lai ti si. Tuh ning zun dih lai. I pathum kha Mirang holh in cun ignore ah a cang i kan Lai holh ah cun ignore cu zei kan ti hnga? Kan tlolh ti ahcun tha lo mu. Si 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 zei rel lo. Zei rel lo kan um ah a cang. A biapi lo kan ruah kan ti lai cu. Sei bi lo ruah. Atu zong ka lemi ka va kal Bawipa na ka zaangfah tu CEF hi biatak ten tutan hi kum hra hlei a vun ka zaangfah CEF han thong hnih pali in tu thong hnih kul kum hlei ruk ka tel cu mu. Kum hlei ruk tel CEF kan pa le si zong ah CEF a pumi hna si zong ah khin kha i biaknak lei i lungput kan rak neihmi khan atu i vancung pennak lei lungput kha ṭhial dingah biatak tein Bawipa kan hruai. Tete ka khan i a rak a rak pemh thluahmah mi han tampi. Sinain aa harh ngaimi an tampi ve cu an i harh tak an i harh tak an i harh tak. Hi kha kan i harhmi kha a har ruangah si lon kan lungput kan thleng kho lo. Bia bia ka thlacam mi paoh Bawipa nih a ka pek lai timi lungput kan nei. A nawl ka ngai lai a ka pek lai timi lungput kan nei lo. E tu kei nih cun thla ka thlacam mi paoh Bawipa nih a ka pek lai ti lungput ngeimi vialte kha an pek hna lo ah teh na ngeih chia maw te ka hal na i zeihmanh rel hoi lo. E thla an cam mi khi pungsan mu cam lai i a ka pek zong a pek lo zong ah tiin lung hnangamnak son cam mi tampi an phan. A ka pe men objective tial tial lo te ka ti theo i kan hal mi a tial mi kan um lo. Tuzan thla ka cam mi ah cun thla ka cam mi hi biapi tuk. Bawipa ka halmi vialte ka ṭial lai tiah kan thlacam mi tiah ṭial an ṭial lo. Cutikah kha tuzan an cam ding mi kha kum hra zong an cam ko lai i a pek hna lo zong khin an thei ti lo. Thei ti lo. A ṭialmi pa cu a pekmi a theih lai. Curuangah objective a ṭialmi nih khin ti a ṭial lomi khi zakhain hung thong khat le zakhat nih a tei an ti. Percentage. Le hran kan ti lai cu. Le hran te. Yang thong pi le hran. Atu na chimmi objective tial tial lo na man ti ti khan an fian ani ca khan zeiti pungsan an objective ti kha. Objective timi cu Bawipa ka halmi hi a ka pek ahcun ka hman lai timi khi. Bia bia motorcycle ka hal. A rak ka pek. Mong lo inn chung ka chia ko sia cun kha kha. A ka pek mi kha santlai ti lo. Oh kha bantuk kha. Hi objective cu na halmi khi nangmah nih na co lai na hman thiam hrim lai timi tiang khin tial hau ti si. Kan nih cu kan halmi khi kanmah hman ding te hna a um lo asile silo kan thei lo cu mu. Bia bia bawipa siapa lian va damter law ti cu a sullam lo cu zeirang dah kan fial cu mu. Kan nih kha zeihmanh thabat lo le tel ve lo le thabat ve lo le piak khat te hmanh khol ve lo in thazaang pakhat te hmanh chuah ve lo in bawipa kha fial kan fial cu. Bawipa nih cu khatin silo cu kanmah tu kan fial cu. Ti hrai khan va dang lo dam seh tin. Ti hrai kha vai put va dang lo bawipa simin dang lo dam seh. Kanmah tu kha aman foi bikmi te kan fial ko na kan nih khan kha kha cawng duh lo in amah tu kan fial cu. Na talamin. Cu ahcun te ahchunnak ah khakha ti hrai kha va dang lo ti cu chawlava zong kan tuak khawh va si hnga. Si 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 si. Kha si lo in te tahchunnak ah te pumpek in rawl hna thla van kan cam piak. Oh, kha zong kha a lut kho rih. A ṭhawng tuk cu maw? Rawl thla cam piak cu ṭhawng tuk cu. Si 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 si. Ti kan nih cu rawl thla cam piak tiang kha cu an kal hoi lo. Si si si. An ṭih ve hoi cu. An ṭih ve hoi. I zanlei zanlei nazi paruk pasarih thla cam hman kha mu a foi lo cu zan fatin te cu. Atu kei ka nu hei na cu kan phet lio hin zanlei paruk pasarih thla cam zungzal a ngol bal lo. Kha kha aho hmanh nih kan zul kho lo. Sian tial cu um ve ti lo mu. Si si si. A ngah mi zong kha thei ti lo cu. Si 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 thei ve hlah. Cule kan chimmi biafang ah khan kan fialmi a tam deuh. Keimah rak ka fial lo kan timi a tlawm deuh. Sebak. Tlawm deuh. Sebak. Hi kan fialmi tam deuh tikah bia bia aho fale na nu le pa khi tu kan fial ngam lai mu. Tu kan fial tikah te a pa le an kan tuah piak hlei lai mu mu kan fialmi kha bia bia tuah ding simi le tuah ding silomi kan thleidan khawh ti lo ahcun mu. Hi kha thleidan khawhnak kha zeitik dah rat nangmah kut in na cawn ta lo na thleidan khawh lo ti si. Ku chin sa ti ya timi khi mu a har tuk lai timi ruah piak kho lo mu bia bia pakan ka khol bal lo. Pakan ka khol bal lo tikah na fapa ka si lai nangmah ka ka pa na si lai pakan khol la kan ti lengmang lai. Na khol lengmang lai kha kha nangmah na kholmi kan zoh lai a foi tuk ka ruah lengmang ko lai. I khol la kan ti lengmang ko lai. I keimah ka va khol hnu lawng kha ce pakal khol har tung bek khol ta lengmang timi kha nun cawn ta loin minung nun kha mu theihpiak thiam si lo timi sana ṭhau ṭha mu mu i ni ne Khrihfa kha lungput ah kha lungput in nei lo a har tuk lai a tuahmi khi a ba tuk lai a tuahmi khi timi mu kanmah kha hmunhma kan lut kho lo hi Bawipa hmunhma kan lut kho lo vawlei cung mi vialte daihnak tuah ding kan hei fial sawh timi tung mu kanmah hmanh nih pakhat hmanh kan ngaihthiam hna lo timi tung kha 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 Na van chim tik ah khan te ka thin atu na van chimmi kha kei cu Pathian timhtuahmi a si lai ti ka van zumhmi cu atu ah Kawlrampi. Kawlrampi kha Bawipa nih an pek cu mu. An pek i cu ruangah kha vialte kha Bawipa nih a training an pek lai ti. Cucu nawlngeihnak le thim caah tu tiang hi Bawipa nih an hruai khawh. Si le tutan ah kha bantuk in te Bawipa nih bia a chim tikah khan te khatlei ka chim si ahcun khakha lam kha Bawipa nih van sermi sak ko lai ti kha ka zumh. A va si si ahcun a va si si ahcun zeidah ka hmuh khawh ti si ahcun kum 20 le kum ah tu reng ka um si ko. Kum kei nih cun Kawlram ca thla ka cam lai Kawlram ah thleng lai tiah ka rak ruah sual. Si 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 mah kha oh. Thla ka cam lai Bawipa thlan thlan ka rak ruah sual. Kum 20 le kum nga thlan cam te. Oh thla ka cam. I kha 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 kanmah minung vialte nih kan ruahmi cu si. Aho paoh nih thla kan cam lai a thlan kan ruah. Si. Bawipa nih a kan cawnpiakmi te khi rak um. Kha kha cheukhat cu an ton ko nain an hliah ti lo. Si. I kei hi Bawipa nih a ka cawnpiakmi han ka hliahmi cu van chim lai mu. Zakheng kong ka cawn ka cawnpiak. Zakheng kong ka cawnpiak kha kei khan catial tu ka si ca ka tial ti ka hliah. Zakheng tu zakheng pian na hi ka hliah. Ni zong kan chim kha. Kum 4 chasan an ton. Kha kha ka hliah. I ka hliah tu cu kan hnulei kum 4 lio khan zakheng kha Laitlang an i thup. Atu hi an i thup than hoi. Oh. An i thup than kum 4 bak an i thup than. Oh, si si si. Oh. Kha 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 kum 4 bi ka hliah. Ka hliah. Cun hnu ah pahnihnak Sian ram kong a ka cawnpiak hoi. Sian ram a ka cawnpiak mi ka khuaruahhar tukmi cu Sian rampi tuah zohkhenhtu hi Somun la a si. Somun la nih zohkhenh. Sian rawl cu Somun la na ti hnu cu an i bochan tuk. Kha Somun la kha a nawl ṭha siangpahrang pa nupi si i an rawi. A dawh a dawh tuk caah zia ṭha tuk caah an rawi. An rawi i hnam a si tiah an ti i siangpahrang pa a dawi. A ṭhit lio ah khan khi sianram Muse pawng Selan khua in a va ṭhitmi si ko nain a dawi tikah a va thlah ti lo nangmah tein kal law ti. Siangpahrang umnak hmun bak in Selan ah amah tein a kal. Mi pakhat hruaitu sianmi hruaitu a ngeimi te he mu. An kal i lampi an theih lo caah khan atu i Yozi mit in an kal Panlong mit in. Panlong mit an kal lengmang Tibaw an phanh ah khan a thi. Solomon ah cu Tibaw an phanh ah a thi. Tibaw cu sianram sang i Tibaw a thi a thih cang kan sianmi harnak tongmi vialte a bawmh cang. A thlarau nih khan. Cu tu a bawmh hna caah khan Tibaw khan mucu setian tuah i Solomon ah phaya an ti. Tutiang sian pawl cu Solomon ah bawmh hna cu. Kha kha ka va kal i Bawipa ka chawnh. Hi Solomon ah bawmh mi na va do lai lo ti si. Solomon ah rak bawmh hna kum 1000 an bawmh cang hna tu cu Thiang Thlarau nih an bawmh cang hna lai caah Solomon ah ṭha tein chim na ba tuk lai Thiang Thlarau kan bawmh cang ti ulaw na ti lai i siami vialte Bawipa sin phan dih lai ti. A fawi tuk lai ti. Nan nih cu Khrihfa ca do nan do caah khan nan i thahmi si ti si. Kan nih cu Solomon ah hell ah tla le kan ti caah khan mu a do nan do cu mu anmah a bawmtu kha kha Solomon la Solomon la sual to miding tuk mi sak si. Khakha an bawmhmi hna kha minung bawmhmi sin thluachuah nan copi kho lo tu Thiang Thlarau nan bawmh lai Thiang Thlarau nan bawmh cun thluachuah nan co te na chim le fawi te an khel lai ti an i thlah an siang lo si lo ka thlah cun ka lo lai ti an phang. Atu le Laitlang le khuachia kan biakmi khi mu kan hlonh siang lo si lo ka hlonh ahcun khi side effect la ti kan phang cu. Khakha an ṭihmi si ti si. Cucaah ka cawnpiak. Cu hnu ah Kachin ram ka va phan hoi Bawipa nih a ka cawnpiak hoi. Kachin tu hruaitu vialte khi thlan cam tuk. Sinain Kawl thah ding ah thlan cam. Cule Bawipa khi an i bochan tuk nan Bible caan rel lo. Tangka bak an kawl. Meithal cawknak lawng te an kawl i kha tangka an kawl mi thal an kawl mi khi lungzualnak lawng bing an zual. Hruaitu bi zong khi kha ka hmuhter hoi. Kha kha na doh lai lo ti si. Do lai lo i vancung pennak na chimh lai ti si. A ka hmuhter hoi. Cun tu ka rian cu Bawipa ka zaangfah i nikum 2018 khan Norway le Netherlands le Sweden le Finland mi kan kan i tong i Kawl dohnak Kawl thah ding ah khan kum khat ah voi khat August ni hra ni ah rawl an ul. Kawl thah ding ah atu hi voi 70 kum 70 an tling cang. Khakha ahohmanh nih Kawl ngaihthiam ding timi an kan cawnpiak lo ti si. Nangmah lawng nan cawnpiak kho lai ti tu hi ka rian cawnpiak ding ah an ka thim. Kawlrian pawl nih ni kum kha kan va kal lai ti an duh lo caah tu hi chikkhat te kan ngol. I ramdang lei tu ka cawnpiak ram chung cawnpiak lo. I cu bantuk hna atu hi ka hmun a ti sin kei kha Khrihfa len lut ti loin khai thiang thlarau rianṭuannak khan luh sian thil a si kho mi cu a si kho men lai ka zumh. Hi Bawipa nih kha a hman duh zong si men lai. Zeicahtiah atu cu kei cu thlarau le ka tel tiah Baptist kan pale hmanh an ka cohlang rih lo cu mu. Cu atu Laitlang bu vialte nan ka cohlang rih lo cu. Kan pale tu ka va kal mi khi an ka cohlang rih lo. Zeicahtiah a kal sual lai ti an phang ve mu an ka ṭih lio si ve cu. Cu le kan pale cheukhat nih cun tu kan kalpi mi bu dah lut a tim ro ti an ka ruah a ka ruah mi um pah cu mu. Kan kan biatak tein cang kan hman ti men tlawm tuk rih mu. Tlawm tuk ti an ka cohlang ve rih lo tiah. Khakha atu i cu bantuk Bawipa nih a tuahmi thlali thlanga te hna ka va bawmh a sin cuka hmun ah thil pakhat a cang ma thei hlah mu amah tinhmi a si hnga. Hi ka ca cun ka har lo ka har lo vancung pennak pakhat si mu ka har lo. Cule myo kong ah ka chiahmi hi ka nun chungah ka chia lai timi cu ka ruat bal lo. Kei nih cu kum khat te hna ka chiah ka ruahmi si cu kum 20 kum ah ka chiah cu. Si bak si. A sia te atu na van chimmi sawmu la na van timi cu vei cu atu i siangpahrang pa ṭhawlmi cu. Oh, siangpahrang pa a nupi a ṭhawlmi. A ṭhawlmi cu te. Le amah ruang thluachuah an co te ko. Thluachuah an co si lo harnak tonnak kip ah bawmh hna. Thluachuah an co lo. Harnak kip ah bawmh hna. Harnak ton mi paoh nih khan bawmhnak an hal a thlarau kha. Oh, a thlarau bawmhnak an hal. Oh, bawmhnak a thlarau nih bawmh hna. Oh, a thlarau nih bawmh hna. Oh. Kanmah le Laitlang le khuachia kan bawmh bantuk hin. Oh, cu a thlarau nih bawmh hna timi cu teh khuachia si hnga maw? Khuachia khuachia ti cu minung thlarau ti si cu. Kha Kawl holh in cu mu. A bawmh khawh ko hna te. Cu Kawl holh in Khrihfa holh he a khat lo ca mu. Khrihfa holh in cu um lo. Kawl holh in cu turo kong an ti. Nat an ti nat. Nat. Oh, nat. Ia tu khi Kawl pawl khi nat 37 an biak cu. Kawlram pi khi. Kha Kachin bawm mi um, Sian bawm mi um, tu Rangoon bawm mi um, Pakhuku bawm mi um, cu le Pupa tong bawm mi um, Pupa tong na ti hnan cu. Anmah khi thil ṭhalo an duh bak lo. Cu nat kan timi te atu Lai holh in khuachia kan timi ai khat maw? Lai holh khuachia hi chia hi te. A chia. Ani cu na kong bak su, na kong na miat bang su. Na kong na miat te. Dinnak bang kal min su. Tlawmte thi sun tuah bang a ngaihthiam ti lo ni cu. Mung nai ne hna a doi cang hna. Nu le pa hna an i sual ahcun mung nai an doi cang. Mung nai ne hna a tlaih khawh ve cu. I atu i atu ka vun kal ning cu van chim na foi tuk lai na na kal bal lo caan mu. Vancung pennak a phanh lang nak paoh cu Bawipa nih khan khan a control. Khuachia le khan control. Okay. I atu cu ani cu ring mani ara lai tian bo ve ko cu hi hi vialte tu an bo an bo chan mi vialte khi thluachuah kan co ti an thei ko. Ring mani ya Jesuh ra lai pari tapi pau lai ti si. Jesuh ra cun thluachuah kan co lai ti si. Ani cu thluachuah kan timi hi ani cu pari tapi an ti. Pari tapi. Unu zong nih pari tapi bak ti. Atu unu i pilota simanking kha Jesuh ara lai ngah ding mi kha ni ni kha American bawmhnak an tuah sual. Cutikah a vai vuanpi dih. Kha le unu le utan biatak te an i si. Unu nih khan utan kha sualnak phawt cang caah khan American bawmhnak Kawlram ṭhancho ter ti si kho lomi si cun pahnihnak ka ba i CD sak tikah tangka dih cang. Cutikah an i si tikah unu nih utan hi hung lengmang cun hna ka hnawt i kula tu ka kuat. Kusale ah. A ruahnak hmanmi pa cu a va kai cang. Kusale pa cu te mu chot yang kai cang. Utan kha ruahnak ṭha tuk ti si. Tang sari han mirang ca ukhleng ah rel kho ti si. Utan hi te. Kha rak relmi nih khan khi tule kan chim sin law le deuh kho mu a rak pemh tuk cang. Rak pemh tuk cang. Unu cu Kawl biaknak lei kha pemh tuk tikah cun Rimaria a bawhnak lei khan kal cang. An pemh ning kha a thlau deuh. Si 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 si. Ah ṭha tak tuzan van chimmi vancung pennak te. Si vancung pennak. Vancung pennak lungput. Si. Le hmuhning caan tampi cu tu van chimmi ah khan a do in kan doh hna tak cu mu. Si si si. Do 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 kha tam deuh cu. Atu cu kha Buru ta kha cu hell tla ding mi tin kan do cang. An niam tuk an do. Kanmah Khrihfa lila hman cu hell tla ding mi tam tuk an do ri cu. Do ri doctrine ni cun. Doctrine cu a ṭha bik mi kan duh tuk mi nih khan kanmah lila tiang khan ngaihthiam ngaihthiam kho lo ding tiang ding kan duh cang. A sang tuk mi kan zuan hnawh te le cu mu. Theory in sang tuk mi zuan hnawh cu foi te na nunnak ah cun foi lo cu. Si si si. Jesuh nih cun nunnak ah khan cun theory in dah kan ti ti lo i ngaithiam ti bak si ngaithiam cu kan tuah cikcek ko. Tuah cikcek ko. Si cucaah cun Pathian bia kalpi ning cang mu. Si si si. Vancung pennak lungput in Pathian bia kalpi ding mi ah khan tampi kan rak tlolh Si si te ho po kha zum tuai timi kha te. Si si si. Cucu ho po nih hngalh kan hngalh herh hrimhrim mi si. Bawipa tu tan ah hin ka pa hmang an tampi kha chungah khan thukpi nak an lupi dah ti kha zumnak kan nei zei ca ti caan tampi ahcun lungput kan chim pan lengmang bantuk in lungput nih khan bia chim lengmang le lungput a dik lo cun tuahsernak a dik kho ti lo. Tuahsernak a dik lo ahcun Pathian muisam kha kan cuang ti lo tikah Pathian sunparnak a lang kho lo. Khata khan rak si tikah atu i ka pa tam ka pa nih van chimmi chungah khan tampi thazaang nan la cio la ti a zumnak ka nei. Atu bantuk i caan tampi ahcun zei kan ti hnga sualnak kha a doh mu sualnak kan ti hei ti khan khan sualnak ti man si loin khat lei kan chim si ahcun kanmah ti ning a ti ve lomi ti deuh khi kan ti hnga ma ti khan khan fianter lo ka ti. Si bak. E cu ka zon te pakhat te lut man la mu minung le kan lungput silole kan tuah ning ti sila mu minung hi i do si lo kan lungput te kha ca in cohlan piak ko sel poi lo kan i cu kan lungput kha kan cohlan khawh lomi kha minung he kan cawh cang i minung kan huat chih cang. Okay. Si minung kan huat chih cang. Si cu zong cu van thuk ngai le te. Si si si. Cu zong van thuk ngai le a ṭha deuh zong in thaizing ah mu Bawipa kan zangfah si mu si kan ṭhan te la le te. Si mu. Si Bawipa ṭha a hramthawk i Bawipa na kan dirpi atu tiang a herh ning bantuk in ka pa hmang in mi vialte kan nunnak Bawipa na bia chim sunparnak Bawipa dah si ko seh. Amen. Atu caan tiang lungsau thinfual tein hi thawngṭha ngaimi vialte nan cung zongah Bawipa thluachuah tlung ko seh. Amen. Tiin kan bia kan donghter duh. Amen.